الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا متقبلا. اللهم افتح علينا فتوحة العارفين بك يا رب العالمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد Alhamdulillah, muna in schedule sindom ini na schedule siguro na to Tuan Mujahid sumagawa na yadto bihaya uning guro na to ha tulakan. Tinya magkulang maglawit to siya Manila sabab aun dua murid amuin ahuli na yan di matong invisa nila harap pa Syria na iwanan niya sa tamaray aun day sab gawin niya madto na damikyan nagpugdan na to iwan sin schedule na mo susungon dagbos maray di kami mga makarihil pangadyan din di na tiniya in mahinang nagliw na kaari insyaallah taala na mura-mura ni sab next week at tumakarira si insyaallah taala na in pangadyan na to dum ini diyan na sin aki katagnaan na to sin dahil panagnan sin pagpangadji na to amuin mga kahadis-hadisan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So muna bangkitan yung maglingkod-lingkod bihay ni di na ini mga way na hugnaan niya indeng sin magsalawat kita pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab na sa kahara iyan masabot in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suway kita ni magsalawat. Nampawang kau makasalawat makaminsan, salawatan kau sin Allah Ta'ala makahangpo. Nampanain in salawat sin Allah Ta'ala pa mga ipon niya, na amo na yung kaampunan iban ulong niya insyaallah Ta'ala. Ang kanda sa kahaba na to, mga masabot in jungjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na magsalawat kita ni insyaallah Ta'ala. Hakitab ini, in title sin kitab ini, pagtawagon al-wafi, na lilayan sin mga ulama haamuin kitab atawakan mga kaapatan hadis amuin piyon sin Imam Nawawi rahimahullahu taala amuin kaapatan hadis na indin ha mga naglilere di na amuna indin ha mga guro dakula day sabi dito Syria Dr. Mustafa Buga iwani Dr. Longta Muhyiddin Misto na inbiyutang nila rin di ibi ang mga title Tariqul Jannah na imengat na mag-Arab nakahatihan yan. Tariqul Jannah hati niya dan pasulga. Allahu Akbar. Hati niya misan sadyain na title yan hambuk na yan din ang mga biya mangdahi katutan niyo paamuin longta dungdungan na to marayaw. At ini amin sabuton ini, amunay din ha mga amin dan muramuran palaon sin sulga. But sabab, kiingatan sin kita niyo, ayaw pakalong tain mga tao malaas na walaw pon, minsan in mga kaanakan kabataan, na kiingatan da, sin indatungan sin manu si hadlaw kana duara, bang bukon sulga, narka. Pagus kiingatan din sa sin mga kaanakan, in parakala, amuin ikasan niyang, iwan para kalamasan ng paghula-hulaan amo ning sulga. Naringa sabihin amurati sabihin biya mga daoton sing kita niyo. Paguwas kay ingatan day sabihin mga kaanakan inarka na kayo. Paguwas mapaso, masigpit. Amuray sabihat turamikyan hindi kabayaan singkatan. Na ang kanda in kita niyo nagdalawag naman iban 5 lawag sa karang pabihayaon
sin mga kakahinang amuin ikapasampay ka to tani palon sin sulga ikalayo na to dahil halawon sin narka. Naam. Way sabsam mabayat. Misan hindi hadon niya yan atasan aun waktu makahinang sinhinang bukon marayaw bang man umuno sumanyang da. So pamabi sin mga long niya manglangpas nabukon sa ato marayaw. Sa imaksud supaya si umuno yan sumanyang. Dihat to saan? Na so ingkataan yan nagtuyo-tuyo jinis na babara pa in pagtuyoon niya sa lialawag niya kasanyangan bukon kasigpitan. Na tagnaan na to mahuli ang panato hambuk-hambu okon hari hindi na mga abutan na to insyaallah taala sabab sin amun title niya sadya yan na laung sin Arab biya musyawwiq biya makarihil ba biya dagbos biya amun unway ni taki sabab ha title sadya dan pasulga bimana na misani sabindan pa mga kisisiyaon na lumawag ka sino ba yan simbiya din ni kasampay mo madto na biya din na laung sin pasulga an Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal Dainkan amahi Abdullah Jabir anaki Abdullah in mga Arab so pama akwa na pagubos aun anak ko pagusin anak ko yon bang siya makaanak hipag anak kauno kan ama niya nabiya rasin ini long ni an Abi Abdullah ama long hi Abdullah isinamay Abdullah hi Jabir in Jabir yaun anak hi Abdullah na at niya biyayan ang kanday sa marihang mga milikan aun sayan aun junior aun ang first long niya second atau di third aun sana magbiyayan na na biya siyan sin aun biya karukan biya long niya Jack Jikiri di third long niya aun saan atau di second atau first na nabiya tuwing dagbus niya yan karidaan sila katan karidaan sila karwa may ta karwa sabab in anak iban sin ama Muslim na sila alhamdulillah Muslim so sila karwa aun waktu yung magkasabot so pama Umar ibn Khattab hi Umar long ni anak i Al-Khattab radhiyallahu anhu kiyaridaan siya sin Allah Ta'ala may tawala diwahan in amin ama niya pasal bukon siya Muslim na ini in Jabir ibn sin Abdullah sila karwa Muslim na sila hangkanda diwahan sila biayan iban in radhiyallahu anhu bukon siya ni at dua ading kato sa ini longta amin ding Allah Ta'ala ini longta din ha mga in pagtawag yan. Gulalan na kanila sin Allah Ta'ala. Kiyaridaan sila sin Allah. In amin pag-iano na to radiyallahu anhu, gulalan din ha Allah. Bukun at dua rin kato sa gulalan din ha Allah Ta'ala. But sabab, siyabot sila sin Allah Ta'ala halong sin Quran, radiyallahu anhum, waradu'an. Na, isiyo yan amun mga kasahabat ng sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pagkaimbi kato taniyo, wala kita nyo nasabot din dito sa aw nasabot bi'akatu ummat kuntum khaira ummah. Kamunayan lang ning sarayaw-ray ummat. Bimana, hakatan ummat sin mga kanabihan. In sarayaw-ray ummat, amunayin ummat sin Nabi Muhammad. Sa ummat sin Nabi Muhammad, bukon day sabkatan. Kisyo yan, in amin siyabot sin Allah Ta'ala, kuntum khaira ummah. Ta'muruna bil khair. Wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Indin ha mga ummat amin sarayaw-rayaw ummat sin Nabi Muhammad bukon dakatani sab. Sokat na ka ummat sin Nabi Muhammad long niya marayaw na ka bukon. Lamot suway ka makalamod din nga tutumpukan ini. Muna-muna mangdaak pa hinang marayaw. Manglang din hinang mangi iwan na mamaratsaya pa Allah Ta'ala. Nabangkaw rin ha mga jumlahan sintuyaon insyaallah Ta'ala mura-murahan lamod kita niyo rin ha mga sarayaw-rayaw ummat na sabot sin Allah Ta'ala halang sin Quran. Anna rajulan sa'ala Rasulullah. Bunal tuod, aun hambuk usog. Rajul. Bang rajul, usog. Aun lang ni hambuk usog. Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nangasubo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At niya, hambuk usog,
miyaon pa Nabi Muhammad, nangaro, nangasubo, atawakan nangayo pitwa, na oy sabduga ing pangayuan, pangaruhan, iman sinbi mga pangayuan pitwa, duga inding Rasulullah waktu yato. Sawab Nabi sin Allah Ta'ala. In Nabi amunayan, in amu imbi mga pangangaruhan, pangasubuhan. Na unin akin niya, fakal, unin pangasubusin tao yaon. Araita idha sallaytu salawatil maktubat. Ya Rasulullah, baitay kuno ako. Bangkulong niya tutukan. Hati niya, hitunay ko, atawakan, sambat na po na Abdul Baqi, palindugon ko, in sambahayang 5 waktu. Sambahayang 5 waktu. Atin niya hitunay ko, palindugon ko, parihalaon ko in sambahayang 5 waktu. Wasumtu Ramadan. Ang palong niya, miwasa kulong niya, habulan Ramadan. Ang pagpuasa bulan Ramadan, kau antag siyang pa, katluan. Na, pagugos, wa ahlaltul halal. Ang pahiyalal ko in mga halal, may taon-taon magpangharam, aun. Halal haramun. Na, wa haramtul haram, iban hiyaram ko in hiyaram, naon day sa magpanghalal, sino no? Sin haram. Na, walam azid ala dhalika syai'an. Sarta, wala ko na lang niya, hindi ko na duwangan. Hauno-uno na sabot ya, turi ko na duwangan. Amo na sadyatin hinangon ko. Amo na sadyatin lang niya riyan. Long niya, aadukhulul jannah. Makasuda ko sulga. Hati niya mo mga amalan niya to, amin nasabot ko yato. Bangko yato, ya Rasulullah, piyaragbos. Mamarahin na ba, tulong ni amo inikasud ko palang sinsulga? Kala naam. Insabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, huun. Allahu Akbar. Insabda sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huun. Hati niya, upat para kala. Pagpariyala sin sambahayang 5 waktu, pagpuasa bulan Ramadan, pag-uusuno pa. Halalun in halal, haramun in haram, misan munin, di na amin duwangan din dito. In pitwa kanya si Nabi Muhammad, in pitwa kanya. Na, pitwa kanya. Bima na uno, yung pangasubo. Lamod ba kita nito, tawakan wala. Na, Allahu Akbar. Na, misang biyat to. Inut-inutunta. Hati niya, long niya, makasuda ko long niya sulga, in akin niya, naam, huon, makasud ko long niya sulga. Naam. Naray nga sabihan, yato siyabot na tuwin hadithin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sa amin ini, rajul, ngansin amin usok ini, amin sahabat ini, yato nga niya sulat ko, An-Nu'man ibn Qawqil al-Khuza'i. An-Nu'man ibn Qawqil al-Khuza'i. In sahabat yan, tiyaridaan siya sin Allah Ta'ala, nakagad si habuno Uhud, ay habuno Badar. Kaingatan na to rin buno Badar, ha? In buno Badar, amunain panagnaan buno sa laggo-laggo haagam Islam. Hawak to yad to, bukon pa'y sabmaksod sin Rasulullah, iwan sin mga sahabat magbuno. In maksud nila hawak to yad to, kumawa sadya sin mga alta amuin kiyawin nila. On, hapaan nila yung mga taon nagdaraki mawa sin mga pangaltaan nila. Bukon sila amin sukup at tawakan sadya long taiwan sin mga pakukos nila hawak to yad to. Tunggatos ang putag to, pang putag upat, intaod nila. Intaod sin mga satro, kuntara nila pila ba? Hangibo. Hangibo. Na yung sila labira tunggatos. Na pagusbukong pa sa maksud nila amin magbuno tod. Na nasa tiyak di sin Allah Ta'ala, hawak tuyad to, in naawon in pagbuno, sambil tiyawangan sila sin Allah, iwan di maog sila. Na in amin an Nu'man ibn Qawqil, long tabihayan, nakalamud siya din ha mga buno yato. Hikamarwan niya, nakalamud day sab siya din ha mga buno Uhud. Na, mga magpakapangad, amon magkatupaha, maghaji, narahon saan si mga magsasaik. Amon long niya kwan, yari long ni buno Uhud, hindi long ni mga kwan, inamon unway ni, in mga namana, mga sahabat, hindi tulong niya, na pagdahon saan dihayam, sambil kubul sin Hamza. Na
Nakagad siya bunu Uhud, sumagawa, dahil dito na siya na parang sabil. Oo, dahil dito na siya na shahid. Siya natin imiyan. Laong niya sapahan ko ya Allah kay mo. Tuhan mahamulya mahatinggi. Haadlaw inilong niya. Haadlaw inilong niya. Amuin di palong niya sumadlop imata suga. Mura-murahan long niya. In amuin sikikoy ni amuin napipingka. Kitikang ko na long niya palong sinsulka mo long niya insyaAllah ta'ala. Na way tuod nagkuan. Way tuod nagunin. Nagsa. Na shahid in amuin sahabat yaon in Nu'man ibn Qawqil. Na, long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, puasman sin na shahid na siya, inna Nu'man dhanna billahi azza wa jalla khairan. Nakaangan-angan hi Nu'man pa Allahu ta'ala sin angan-angan marayaw. Nabiyun na kanya sin Allahu ta'ala. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bunatod kita kulong niya, in Nu'man ibn Qawqil, kita ko siya long niya biyayan, in amuin sikin niya, amuin napipingka, bunatod, piyang giik niya, tawakan piya manaw-panaw niyan, halaw sinsulga. Haway na long niya pingkaan niya. Allahu Akbar. Amuyan inisyo yan. Amuin nangaso para Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na mahuli, kumawa kita niyo mga pangadjian. Oo, inot-inoton na to. Labay din nga amuin biya mga pagsusun sin mga ulama na to. Muna-muna, in Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam, naraak siya, atawakan piara siya sin Allah ta'ala, amuin rahmat pakatan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, piara siya sin Allah ta'ala, amuin manghaun kato, ding hakalaungan, pakasahunalan. Ding hakabingkukan, pakaruntulan. Dahil katigid luman pakasawahan. Wala timaykod injungjungan na to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil dunya buat malaingkan ingkatan umus niya Nabi mga biyantang ingkatan niya to. Alhamdulillah. In parakala pag dunya, parakala pag akhirat, misan bihanglop, wala kaya pinsin Rasulullah buat malaingkan inyad to piatarang kato si Nabi Muhammad. Inyaon hikarayaw, inyaon hikakangi. Inyaon murah-murahan hikalapas dengan narka inyaon hikasud palang sinsulka. Katanya tu us na biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sambil in Rasul sallallahu alaihi wasallam long tabihayan piara siya sin Allah taala rahmat pakatan bimakna magpasawa magpatarang singkatan. Na sambil nasabot in amuin biya mga longta kahalan sin sulga iman sin narka. In Rasul sallallahu alaihi wasallam biyita kato tani aun narka aun sulga. In kita ni pariksa ay atawakan long ta paratsaya. Bunnal wala nato kita. Sa di tuod makajariin mu'min, Muslim, hindi mga hakad. Sa bukon kita ni long similikan to see is to believe. So ay sadya biya kakitaan mo ang pakawya mga hagad. Di, misan in kita niyo nagtutuhan pa amin, wala na to kikita, nakiyahagad na to da. But timatanda sin in Allah Ta'ala. Na, biya dahad to isa binsul ka iban sin narka. Amin piyapanjari sin Allah Ta'ala. Na, day nga sabihan, piyasawa iban piyatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sin insul ka iban sin narka, bima na, aun to diaon biya mga lilikus piag lilikus kanila. Na, biyaitan kita niyo, long niya in Allah Ta'ala biyayni, in sulga niya biyayni, in narka niya biyayni. Unim biyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, huffatil jannatu bil makarih, wa huffatil naru bis syahawat. So pama, amunay nin sulga, likos siya lang niya sin mga parakala kahuhukawan. Amun parakala di kababayaan. Amunay ni narka. Damikyan likos siya sin parakala katatagihan iban kasusuban. Nabangyad tulong niya. In piaglilikos siya un. Bangyad tulong niya liarak bimana hinang sin manusia bang mga ahad atawakan apis
bang inapis siya un liarak niya, biya mga limiw siya, atawakan simut siya deng apis, piyaga apis siya un, natanto na sadya makasud siya. Nabi adhad tulong niya, insulga huffat al-jannatu bil makari. Insulga, lilikos siya lang niya, iapis siya sin mga kahuhukawan. Hati niya amoy mga kalilisuan, di kabayaan. Ano yan? So, pama, namataon. Insulga, amoy sa sukusin, di kabayaan sin nafsu sin manusia. So, pamabesin mga magsambahayang, bukon saan katatarian sin manusia magsambahayang bukon. In magpuasa, amo magtahan kaw sin apdi, iwan sin uhaw. In magzakat, in magzakat yan. Oro, natuan. Misan ni sabi ang mga nabubud na inalta sin tao yan, aun nakto, bang amin biya magpawa na sin jakat, sayang long niya. Allahu Akbar. Maghaji, bukon yan katatarihan. Amura sa rin matarikan niya, amura in tao, amuin sino sin pag-iman. Sa banghamin hukumun mo hakatiluakan, bukon yan katatarihan. Sa kaunuhan yan, kahuhukawan. Naray nga sabihan, banglaw niin mga kahuhukawan yan, hinang mo, bimana, piaragbus mo, mura-murahan, biya sa pantun amin apis yaon, bang muyaon iukab, hinang mo, makasud kaw, amunatin makasud kaw palang sinsulha. Adapun innarka, liliko si sabsya sin parakala, katatarihan kasusuban. Katusuban sino no? Sin nafsu. Katarihan sin nafsu ini, kakasuban sin nafsu ini, na bang muhinang niya to, amunat ti imao kabilawang sinarka, wali ayazubillah, makasud na imano siya palang sinarka. Naray nga sabihan, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa lukay niya amuin buhi pa, na wala tuod siya himundong sahingga amuin napatarang niya pa mga sahabat, dagpak pakataan umat ini, intanda niya, sambil imian in Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa innal ulama warasatul anbiya. Iban in mga ulama, waris iban ganti sin mga kanabihan, bimana magpasaplag, magpasampay, hasupaya misanway na nabi, masi-masiin amuin pagpasampay yato, amuin sambil pakahinapusan umat huling zaman ini, masi-masiin panghindo sin Allah Ta'ala, iban sin Rasulullah, amuin piyang hindo pakatiling kaalalam, insyaallah Ta'ala. Hikamarwan niya, mari kita pahadis ini. In uning pangasuusin sahabat ini, nangasuo siya, sin ikasud niya palakain, pasulka. Pangadjian dakulang. In mga sahabat na kauna, mataod nagkasabot da hindi. In mga sahabat na kauna, lindurandam nila insulga. Bimana amunat pin bi mga tiyututumtum nila na sadya. Amin sulga. Na kita ni umat ini, agad matukan nila. Haparakala akhirat, suwaira nato biya mga langta, amin unway ni, upihan. Iban urulunin mga bakasin mga sila, na in mga sahabat ya tumasa Allah Ta'ala, pangadjian dakula sin insulka lindurandam nila. Bimana amunad tin amun hiyaatay sin mga sila, amun sulka. Mayta, sawab kiingatan sin mga sahabat, bugto halong simbigi jantong pangatayat nila, sin hindi hadunya aun datubtuan sin kawi sin manusia. Namun natin tiyatali nila biyan. Dahil nga sabihan, magpakaasuo sila pa Nabi Muhammad, bukon din magkaasuo nila, ya Rasulullah, biya din kapagdaya ko, bukon biya din pagpangasuo nila. Pwede sa tusalaan niya mga susila, ya Rasulullah, biya din ako magdaya, ya Rasulullah, biya din dumayaw yung parasahan ko, ya Rasulullah, biya din ako makaasawa biya ini. Pwede salaan niya. Iban wala resep sila yan, si Nabi Muhammad, ayaw ka magpangasusin yan. Sa sumagawa, amin tanda, mananda, in mga sahabat, magpangasusin biya ini, sawab mayta, sawab sin lindurandam nila yung sulga. Hambok na rin dito na amo na yung Nu'man ibn Qawqil ini. Amo na yan yung piyangasuon niya. Biya din siya makasud, palonsin, sulga. Damikyan, longsin Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, anna rajulan qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, long niya. Aw ni sa hambuk kusog, nangaso pa Nabi Muhammad, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhilunil jannah. Ya Rasulullah, baytay ba ako? Baytay kulong niya.
sinhinang ikapasud ka ako, palon sinsulga. Amo yan yung pagpangaso nila. Bayta iya kulong niya, dihili kulong niya bang makato amalan. Amo inhinang hikakusud ko palon sinsulga. Nabaitan na siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagtag-ipon kau pa Allah Ta'ala, ayaw kau magsakuto magsirik kaniya. Palindugan in sambahayang, tunayan in zakat, ibalong niya sugpatayin para sugpatan mo ibang singkaw kampung lasya mo. Napag-usaw ni sa hambuk sahabat, nangasunay sab. Long niya dullani ala amalin a'maluhu yudnini minal jannah wa yubaiduni minan nar. Ya Rasulullah, ando, long niya, pandu iba ko long niya, hindu ako long niya, pahinang, hikasuok ko pasulga, iwan hikalayo ko din hanarka. Naunin iyan kanya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biadahat to. Sa iyan siya long niya, pagpuasa kaw sa blong niya. Riyana pan ang pagpuasa kaw. Naso bang nato biya, kuanun, uno ba ini? Biya dungdungan, in mga sahabat yato, lindurandam nila, hindi ang mga pag-amoy, biya mga pagtumtum nila, panghalga nila, paamoy sulga, amoy dagpakan, ibansin, datungan. Hambuk sahabat damikyan, Longsin Ibnul Muntafiq radiyallahu anhu, miyadto akulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam Arafah. Ingatan nato na hati ko na Arafah. Afsa di ako di ko rin kan kaindanan. Bang taka mo maramad to maray bang ako yan Arafat na sa ini sadi ko ra kaindanan. Oo. Makayan sadya ko Arafat ni bang kita nyo kabaitan Arafat na ini sa maluag. Ina Arafah maluag. Bang bukon da amun buod sin Arafat yadto. Oo, sa bang buod sin Arafat yadto, amun atin biya mga dakon sing kamatawran ing panganan niyan na biya amun tuturin mabarakat na bukon da. Basta kaw yaon da halupa Arafah yaon. Laong sin Ibnul Muttafiq, laong niya, miyadto ako para Rasul sallallahu alaihi wasallam, inagi ko kanya laong niya. Dua laong niya pangasubo, iasubo ko kay mo. Laong sin sabat yaon, dua pangasubo, ipangasubo ko laong niya kay mo. Ma yunjini minan nar wa ma yudkhinu lil jannah. Dua ralong niya Rasulullah. Uno inhi kalapas ko ding hanarka. Unin para kala makalapas ka ko ding hanarka. Amin makahawon, makapalayo ka ko ding hanarka. Uno lang niya. Iban unin para kala makasud ako lang, makapasud ka ko palawon sinsulka. So amurat din pagpangasusin mga sahabat taban bukon daw sa kataan sa mo magpakaroon kita sin mga pangasubihay ni bima na tanda sin in mga sahabat bihad to inuno nila yato inlindurandam nila pagtumtum nila pasulga sa fablilay ka nila ibang beta kanila sin Rasulullah insulga biya sa kaulo wala kikita sin pangatayan nila bukon pangatod nila sa bang pangatod di na to abutan in pangatod ta ini aunday ni jangkaan niya biya sin dingding ini nakakitaan na tindingding ini sa inhatay kuran na di na to nakakitaan sa bang pangatayan na, in piangatod mo, latos lagbas na. Biya dahat yung mga sahabat, hawak to naglilay in Rasulullah sin sulga, dayo sin sulga, biya nira sin napapat biya halon sin pangatayan pikilan nila, biya din in lingkat iwan dayo sin parasan halon sin sulga. Sambil sila imuno yan, biya sambil sila simub na haparakala sulga. Naringa sabihan, magpangasubo sila. Na in Ibnul Muttafiq radiyallahu anhu, dua ralong ni pangasubo ko. Unin ni kalapas ko din hanarka, unin ni kasud ko palawon sin sulga. Unin akikan niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long niya, la in kunta awjazta fil mas'ala, laqad a'zamta wa atwal. Bunna sa long niya in pangasumoyan, haupo-haupo. Haupo-haupo ralong niya, dua ralong ni parakala. Sa long niya, nakapangasuko sin parakala dakula. Uy na, misan pa sablong niya, dua ralong ni piyangasumo yan, sa parakala dakula. Iwan long niya, indan harap magtulong niya, dan, long na mahara. Kagunahan mo ya tulong ni untason, na, unin baita kanya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, U'budillah, la tusyrik bihi syai'a. Long niya, pagtag-ipon kau pa Allah Ta'ala, bimana pag-ibadat kau kanya. Ayaw kau long niya magsakuto, magsirik kanya uno-uno. Na, ikamarwa niya, wa aqimis salat al-maktuba. Lindugan in sambahayang, amin sambahayang 5 waktu. Na, ikatunya, wa addi zakat al-mafruda. Tunayan in zakat, amin fiyardo, zakat. Na in mga ini, na zakat pangalta, na para kala dakula, hatihun suway, uno ini.
ingaton. Sa hamang nga sila tagaon ba ini? Amuin mga aun labi-labihan. Oo. Aun jangkaan biarantang day sabkato na. Wasum Ramadan. Iban lang niya puasa ilong ni infardu Ramadan. Na. Pagubos, wa ma tuhibbu an yaf'alahu bikan nas faf'alhu bihim. Bang uning kabayaan mo, hinangun sin mano si pajatuhon maun kay mo, at ini bang uning kabayaan mo kanila, amun hinangun nila maun kay mo, hinangay sab madto kanila. Oh, bang koy sablong ni ri mabaya, bang uno ni para kalakahukawan mo hinangun nila kay mo, ayaw sablong niya hinanga kanila. Bimana, bang ko mabaya pagaddatan, pagaddat ko kanila. Bang ko mabaya long ni pagmarayawan, pagmarayaw ko sab kanila. Bukon mabaya sadya ko pagmarayawan sa matagi ko mangingi kanila biyayan. Oh, bukon mabaya sadya ko pagaddatan sidi ka umingat magaddat pakain, paruga inday kay mo. Mabaya ka lagdoon sa di ka umingat manglagbo pa kaibanan, nari kugdanan. Aun sa pag-iyanon, aun tao matagi manglangog sa bang silangon. Nari na di na. Oh, aun sa biyayan na. Matari manglangog sa bang silangon na, dugalan na siya. Na, matari atawakan huminang simbihay ni pagus bang siya na isabing mga katungkian sinhinang yaon na dugalan na siya. Nariyato. Long sin Rasulullah, pitwakan niya, bang mulong ni hinang yato, mura-murahan ni kalapas kay mudang halom sinapinarka jahannam. Na, inhikato pangadyan makawa na to, amoy mga fiyardo sin Allahu Ta'ala na hambukit to rin mga hikalapas, iban hikasud palang sin sulka. Na yung mga fiyardo yan, na matawad saya na, in mga sambayang 5 wakto, na fardo. Na yung fardo, inibukon man inibahasa na to. Kung sa inibahasa na to, sa sumagawa, lilay nakato sin mga kaguruhan na to. Bima na, in fardo iwan wajib, bang mo siya hinang, makabakaw karayawan. On, bang isab yun way nit yun na rin katan sin mga surut niya katan. On. Sa pamagsambayang na fardo man niya. Bang isab yun na rin mga rukun niya, mga syarat niya. Misan na ko isab nagsambayang bang kaway nag-ail. O karayawan mo. Na sa suway mo, suway yaon di maragbo sinun yaon in mga rukun niya, in syarat niya. Na inaamuin biya mga mamarihala sin sambahayang fardo, biya sin mga sambahayang, pagpuasa, pagzakat, paghaji ang mga tao makakaus, iban na sin kaibanan, hambukad to rin ang mga hikaparihala, insyaallah ta'ala, ding hapinarkadyahan ng iban hikasud, palaon sin sulka. Na, iban sin amuin lumayo din ang mga long tabiayan amuin hiyaram sin, Allah subhanahu wa ta'ala. Aun hambuk sahabat nakaasuray sab. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin yusalli salawatil khams. Wailong niya din ha mga ipon, bang siya sumambayang sin sambayang 5 wakto. Muasa siya sin amin fardu Ramadan. Iban sin tumunay siya sin zakat. Aniban niya in mga 7 amin dosarakula. Unaman inamin 7 dosarakula na sabot na hindi. Nam, in 7 dosarakula na sabot na hindi. Longta, doon na kay magzina. In mag-inom sin makahilo. In amin ilmu sihil. Iwan sin amin mga manuhuma, patao. Long niya nakazina, sinway siya nakazina. Atawakan amin mamuno. Iwan sin amin longta, usahagan dariba. Siwo da amin ikaw inamus, atawakan ikaw nagpawos. Nam, iban sin amuin makoy di nga pagbunuan sa mataod pa indo sa dakula. Iabot long sin Imam Az-Zahabi, rahimahullahu ta'ala, iabot indo sa dakula na pun pa mga kaapituan do sa dakula. Nakalu-kaluon pa rin mga ulama, wallahu ta'ala alam, nakalamu. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد
Na. Continue na to. In bang nato biya mga kita-kita ning hadith ini, biya wala na sabot din di in zakat. Iman haji. Kita ba? Idza sallaitu salawatil maktubat. Ya Rasulullah baiti ba kulong niya? Bang kulong ni nasambayang na insambayang 5 waktu. Wa sumtu Ramadan. Ang piwasahan kulong ni in bulan Ramadan. Nawara doon nasabot inuno. In zakat wala ray sab nasabot in paghaji. Na ada kala biya ka tumangasu. Uno yadto. Biya mamarahin na niya to. At niya pagkawala ra nasabot na hindi. Uno ba yadto? Fardu bahain pagzakat atawakan paghaji atawakan bukon na lilay si mga ulama na to. Muna. Ada kala in amuin wala siyabot din di sinamin Nu'man sa wablong niya muna. Wala palong niya waktu yadto. Ada kala waktu yadto wala pa na fardo in paghaji iban uno. Amuin zakat. Oo. Atawakan isab arakala wala niya tulaw ni nasabot sawab wala ra siya kaya wajiban hayadto. May ta siya wala kaya wajiban hadto. So uno siya miskin siya. So in pagzakat ini ang mga taurayahan. In paghaji damikin ang mga taurayahan. Sabi sa miskin, bang aw magpahaji, na bismillah na. Alhamdulillah. Oh. Sa wala ra siya kaya wajiban yadto. Oh. Bukod dato ang mga kaya wajiban kaniya, baran niya to bihayan. Sana pagka aw nabi ang mga nahinangdaan, na bismillah na. Na ada kala wala niya lang niya siyabot, sabab sinuno niya to. Sabab sinin siya lang niya miskin. Na atawakan ada kala isab sawablong niya makasud na siya pa ahlaltul halal. Wala na lang niya siya butin duayad to, sawab makasud na siya pa mga hialal kuin halal. Bimana, inamuin pagtunay sin zakat, pagtunay sinunway ni. Sinamuin long ta paghaji, din ha mga paghalal sin, hialal sin Allah Ta'ala. Law ni ada kala bihad tindagbos niya. Naray nga sobyan, nasabot in zakat iban sin haji, din ha mga rukun sin agama Islam, wajib damikian ha mga sila makakausisab. Sa sumakawa, di tayo tumaiyan in pagzakat iban paghaji, lawaon siya, di pasal may ta inya turukun sin agama Islam, bang intaw miskin nagkarayahan na suway ra siya magzakat, damikian suway ni rito na in paghaji. Na, dihat to. Mataod, di na kita magsabot. Pagubos, siyabot din di sinamuin sahabat ini, apabila lang ni ikasambahyang ko, insambahyang 5 waktu. Iman sin pagpuasa Ramadan. Uno yad tulong ni intanda, mananda sin in mga sahabat, hambuk din ha mga yuno nila yan, ihalgaan nila insambahyang 5 waktu. Bimana kalabdihan, iban kahalgaan sin sambahyang 5 waktu pa mga sahabat, misan pa sila hapagbunuan, misan sila hamon di mga kasigpitan, di nila tudian pagunuhan bayan. Pagtinggalan in amin para kala sambahayang 5 waktu. Na, nang kanda nasabot na hindi isin mga ulama, pangadjion na to da, bukon uno bang uno, supaya maingat na to, iban kahatihan na to, labi aulahi ikabay na to, pa mga katautay manguran, sin in sambahayang yan, sambahayang hambuk din ang mga rukun sa lagbo-lagbo, mapuas din pagsahadat. Intanda niya, amunin susungon na to yan. Amunin biya susungon na to, bimana, murah-murahan, amunin bulan hambuk yan, na magsal sila nakita ni simpag, Isra wal Mi'raj. Na impag Isra wal Mi'raj, hambuk na rin ang mga sasalamatan sin Allah Ta'ala pa mga ummat ini, diya sin Nabi Muhammad, dahing amunin 7 lapis langit, sa ambil maripakin lupaan, kaya nga tanyo bangunin diyaran niya, amunin insambahayang 5 waktu. Na nasabot na hindi, tungod lang niya simpagtinggal sin sambahayang 5 waktu. Bukod at paghaman-haman, yung paghaman-haman ini na adak aun bang bayan sumambahayang. Bang di. Na amon tauri na tun magsambahayang. Na bang misanin maghaman-haman niya tuunin, biyata sin Allah Ta'ala lang sin Quran. Fawailul lil musallin.
Bimana kajuljanan, kabinsanan hamanga sila, tao maghaman-haman. Na isim tao maghaman-haman, bang bayan, sumambayang, bang di. At awakan, in sambayang subulong niya, na, soy na rito, haun, bukon hawak to niya. Soy na rito mga zuhur to. At awakan in zuhur, soy na rito mga asar. At awakan in asar, soy na mga maghrib. At awin maghrib, soy na mga isya. Biyan hadjato. La ilaha illallah. Na unin baitasin Allah Ta'ala, bukon sa to kita. Bukon sa to mga kaguruhan, bukon sa to mga kamaasan kaapuan na to. Bukon sa to kaamaan kainaan. Amun bugaon sadya kita sa sumagawa, baitasin Tuhan na to Rabbul Alamin, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun. Bukon ni sab, kajudyan ng mga magsasambayang sa, hamanga sila mamahil-pahilsin sambayang. Naunay na mo yun mga papanosin mga ulama. Impapanosin mga ulama, muna-muna, bang intaw yan di magsambayang 5 waktu. Unin hangkan, di sab ko makayan humukum magtuy. Hakamatauran na ulama, sarin na inha Imam Ahmad ibn Hanbal, and Imam Ahmad ibn Hanbal, in kanya, intaw rin magsasambayang maitong siya kafir. Naam. Bukon siya tukiawaan niya rin nga utok-utok niya. Sa sumagawa, haaming pangamdusin niya, iban pamaubog niya baita sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Unin baita sin Rasul sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Al-ahdul ladhi baynana wa baynahum as-salah. In parjanjian sin kita niyo, iban sin silalaw niya munin sambahayang. In piyagsilaan sin Muslim, iban sin bukon Muslim, amunain, sambahayang. Faman tarakaha faqad kafar. Isiusulong na inaninggal sin sambahayang bunatod, na kafir na siya. Nayat tuin papanaw niya. Sa sumagawa, haamin biya mga madhabi akaran sin kita niyo, iban sin kamatauran, na bangso pamalong na intaw yan, tinggalan nin sambahayang, karna di siya mga harad, sinin sambahayang niya unfiyado sin Allah Ta'ala, hati niya, di siya magkaharad, iano mulong niya, tuan, bapa, atawa anak, atawa kan manghud, atawa kan uto, sambahayang kau. Pagusin tau yan, misandayan, amil pagyanong tau rin hahula, misandayan tau sug, misandayan marano, magindanong iranon, misandayan in ama, ina niya, amoy Muslim na long niya, bang imian, in tau yan, long niya, di ako magkakadin sambahayang yan, Tuhan in nagdaat, na. Hati niya, in tau yan, uno yan, mabilang siya rin ang mga kufur, din ang mga kafir, in tau yan. Oh, bangso pa ma-in-etikad niya, in-pangahagad niya, in-sambayang yan, puting saan? Di ako na kuno kamahagad, tuhalong ni nagdaak. At niya, himutingon niya, na, bima na, biya niya rasin, himuting inon yan, in amin Quran. Himuting ni Nabi Muhammad, himuting ni Tuhan amin nagdaak. So, mayta, in nagdaak, amin simukat, ipapalindog yung sambayang amunayin Allah Ta'ala. Nabanglong ni intaw yan, bihatin dagbus niya, na long niya, intaw yan, nakakuha na siya, denga unway ni. Deng halikusan sinagam Islam, na di na siya long ni unhon yan. Intaw yan, bang dagpakan sing kamatay na, way na. Bang intaw yan, kalas, intaw yan, bang dagpakan sing kamatay, di makapagtawat, bima na, di hikubul haun yan, hakubulan sin bang sa muslimin. Intaw yan, bang mapatay, di amin haunin, di makapagtawat, na intaw yan, di damikyan amuin bi mga sambahayangon. Oh, may ta sa kufur, kafir siya. Na, sa unohon intaw yan, nabang namarinta ni nakam Islam, na kuanon siya, papagtawbaton siya. On, hati niya, bima na papagtawbaton siya na, uy na, bang mga kato, pag-istigfar kaw, pangayo kaw kaampunan kamapan patuhan, in pagkuanin sambayang ini, wiyadid sintuhan, nabanglaw niya na ando magmaap. Oo, magkakad na kulong niya, na alhamdulillah. Nasa banglaw na na bang mga kato, kalas. Atin niya, agwa na siya ding haliko sa sin, agam Islam. Bang niya, biyara siya sin nagmurtad. Di na siya likuon, di na siya saputon, di na kataan, di na hikubul pa mga kwan, di na kalas. Ayaw. Nasa, bang so pa maintaw yaw, di magsambahayang, karna liso niya. Bunat kahagad da siya lang niya. Kahagad da ba ako lang sambayang sa maliso ba ako? At tawakan, kahagad na sambayang 5 waktu yan, pardo sa yan.
wajib saya long ni sa, biat tuwa, way pabaya ko yan. At tawakan di ako sumambayang, sabdi ba ako long ni maingat. Na, aun san biyaya na, aun san tao, hindi ni kasambayang, sabdi siya maingat. 5 na sadya siya, way siya nakapangarubi din ni pagsambayang. At tawakan aun tao biyaya na malisutod magsambayang. Uno lang yung makawa ko. Paraw pa ako lang naliming kod natin dakoy. Aun naman nakawa ko mga bukpila kaya aun, ayaw sin sumambayang ako lang niya, misan hulas. Biyato. Biyato na. Hati niya, bangso pa maintaw yan, biyato yung dagbus niya. Na unintaw yan, maitong siya din ang mga taong fasik. Bima na, di isa siya makakakuha din ha unway ni. Di siya makakuha din ha likusan sin akam Islam. Long sin Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, intaw yan long niya, bang di long nagsambayang amoy na marintanin akam Islam, bang na marintanin akam Islam, yung biyaw na ipa. Oo. Ingka to di ikaw makapag-iyan yan. Oo, ba't nalabiluan hindi ka to ini? Okay ra bang mga rito Malaysia yato? Pagka hindi ka to ini, naway, rahong ka magbuno. La ilaha illallah. Oo. Na hindi to, Masya Allah ta'ala. Banglaw niya na marintanin akam Islam, long sin Imam Abu Hanifa rahimahullah, intawri magsambayang jilun. Bilang buon, jilun siya. Wa yu'azzaru bid-darb, ang paipapaluwak long niya. Saan bil siya maguno yan? Saan bil siya magsambayang? Bimana, bang siya magsambayang na, napagwaon na siya. Bang siya long nari na magsambayang tuod, na doon na siya hajil, sa kaumulan niya. Hasupaya siya mayta, di mahinang uupihan si singuran pamangi. So, magtingga siya sambayang bukon marayaw. Mayta, so tinggalan mo indakan sintuhan. Tinggalan mo indakan sintuhan, but ayaw na ilong ni imyan kita pa Allah Ta'ala. Di sadya aturan sin amin parinta. Bangkaw na kasulang aturan sin parinta, ayaw na parinta tud katiluakan, ang mga LTO sadya yan. Mangi, bangkaw rin makapag-helmet. Magparangan ka way license, mangi, ikaw pangatod nila. Sa wapunin, sara yaon. Bangyan hamin pangatod sin manusia, papagkahin niya manusia, aun sara, biyutang niya, siyulang sin sara, sin tao yaon, manginin pangatod sin naghinang sara, na ando kayo. Inallahu ta'ala, la ilaha illallah. Tuhan, nagpapanjariha katan. Amo na magpakaon, magpainom. Amo na nagbabuhi. Tag-amulay sing katan pakaradyan sin manusia. Sulangon mo indakan niya. Napatot dahat yan, amuin bang mga kato, intaw yan bang siya nakasulang harakan sintuan, asal yan nakahinang nasadya sin hinang bukon marayaw. Naringan sa obyan long sin Imam Abu Hanifa, asupaya siya di mahinang suntuan pahinang mangi, na jilun siya. Ipapaluwak. Na long sin amin to mga kaimaman, Imam Malik, wa Shafi, wa Ahmad, long niya in maninggal sambayang sabab sadya sin liso, na daakon papagtawaton. Papagtawaton sila, pagtawat kamulong niya. Fa illam yatub walam yusalli, bang sila long niyari na magtawat, di na sila sumambahayang, nakutil, nabunuon, laguton. Mataod malagot mga akuan. Nasidi, bangin mamarintanin akam Islam, na mura-murahan. Sa dasaning katan yung makada pamarinta sinakam Islam, bat bang di, ang pabiyantang inhukuman sara sintuhan, insyaallah ta'ala, ingkatanin sumanyang siyam. Sa hangkan da wala kinya sa karang pawian, wala kita niyo si masanyang sabab aturan sin manusia in biarantang iban sin piara ragbos. Na aturan sin biyaong president, dugaing president next year to. Bangaon aturan tabiyaon, dugaing. Bangaon tumindog president, dugaing niya isab. Biya nahadjayan, nahangkan da sa karang pabiyaon, way kita niyo nakananan sin amin pag-ianon aturan marayaw, hikasan niyang katutan niyo. Sa bangin sara sin Allahu Ta'ala, sumanyang ingkatan, nag-usog, nagbabain, nagsuul, nagbudyang, nagmaas, nagbata. Bangyan sara sintuhan na. Nawang dilong niya na unuhon, bunuon siya. Sa long sin Imam Shafi'i, ibang sin Imam Malik, bunuon siya, sumakawa, bang siya miyatay na, bangyaw miyatay na liruon da siya, sa puto ni kumula mga bangsa muslimin. May ta siya to biyuno sadya, bukon sa kafir siya, sa biyuno sadya siya to, sa valsin, amunad to inamin bantangan sin sara kanya. Na, sa bangha Imam Ahmad, di bunuon siya, sa valsin uno siya,
kafir siya, dahil nga sabihan, di siya ligoon, di siya unuhon bayan. Sa puto, natawakan di siya hikubul mga kubul si mga bangsa muslimin. Na, amuyanin aturam. Na tungod sin puasa, na bang intaw amin nang himuting day sab damikyan, makafir day sab. Narang sa upamasyaway day sab, di siya magpuasa karena di itod siya mabaya, sa bliso niya sadya, di siya maway magtansin, hap di uhaw niya biyayan, na intaw yan, di day sab mga sa pasik siya din ha mga amuin, makalamod siya din ng mga fasik. Unin hinangon kaniyang, jilon sadya siya. Di siya pakaunon. Amuin sa kaino, dahil nga adlaw yaon, sambil pamarumi yaon, so ay na pamarumi ito ang paunon ba yun eh. Kasi pakaunon. Biya sa kaulaw la, in siya nagunura yaon, nagpupuasa ra. Na. Kahinapusan, wa ahlaltul halal wa harramtul haram. Inis hiyalal kul bangkulong ni hiyalalin halal iban hiyaram kuin haram. Nasabot na to. Intungod sin paghalal iban pagharam. Hakatan uno para kala bukon halaw pagbaya sin manusia. In paghalal tupot tunggal dahil Allah Ta'ala. In pagharam tupot tunggal dahil Allah Ta'ala. Di ikaw makajari mang halal-halal hauno para kala, sinway uno yaon, way dali siniyaon hiyala sintuhan. Damikian di kayo sab makajari mangunway mang haram ha para kala, way day sab uno yan dalil dahil amuin baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sumagawa, in paghalal iban sin pagharam, misan in mga ulama, way day sab sila imiyan, taga kapatot sila maghalal iban magharam. Sa sumagawa, in mga ulama, amuin balagurut batal ijtihad, amuin miyabot, in amuin ilmu panghatin lahang pag-ijtihad na bukon siya to manghukum-hukum sila para kala way kaya ta Quran iwan sin sunnah bukon siya tulong niya so pama sadya so pama ha biasin pag-inom alak inyan aun halaw sin Quran haramin mag-inom alak in magzina damikyan on in maguno pa yan in mamuno tao damikyan sa mata-mata na yan aun natudian halaw sin Quran. Nasa aw mga parakala, hamasa na to, biha ulimahil mga parakala, way nasabot halong sin Quran, way disab nasabot hauno. Hadithin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nabiya din in ikayan mo inyawn haram at tawakan inyawn halal. Naam, inyad to, muinad to pa mga ijtihad sin mga ulama, bimana, mga ulama na to in mag-iyan, inyaulong niya, kaya in hukuman niya long niya, pabiya sin pag-inom alak. At tawalang niya kiyason inhinang niyaon pabiya sin magbihay ni. Mayta napasol kumawa na sila mga hadith, mga parman sin Tuhan. Misan pay sa buhay na sabutalon sin Quran. Na in mga yadto bukon den kato in magunoy ni maghalal magharam. Na mayta nasabot din ni maghalal iwan sin magharam. So biya na sin aki in parman sin Allah Ta'ala ya kamu mga bariman la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ayaw niyo haramah in mga amin halal atawakan amin mga malalano, mga mararayaw amin hiyalal kanu sin Allah Ta'ala. Na in ayat yato piaturun sin Allah Ta'ala ha mga kaibanan mga sahabat nakaangan-angan biya sa kaulaw lang di na sila umasawa, di na sumuok pakababaihan, biya haramon niya napakaimba, pabaran niya. Na in sumuok ko pa sa wataban, sari nin pabawa ibang bukon kawin halal na haram yan. Ayaw pa kain sumuok ko amuin biya mga wala ayadhu billah. Bang mga upamakon, mga magbasketball, mag 3 points na kaw, misanin umulin sadya, misanin kumundat sadya, biyan, di na makajari. So may teto, hambok na to, dan, pahikapag uno yan, si manusia, ikapag zina. So, may tasin Allah Ta'ala, wala takrabu zina. Ayaw kamo sumuok pa mga hinang amin hikapag zinan niyo. Nang biya sin mga iyam. Na, aun din ang mga sabat biyato. Damikyan, aun din ang mga sabat imyan, di na sila kumaon, mga siyusumbay. Na yung mga unoy ni, mga siyusumbay, bang sa, di ikaw sumaon siyusumbay, long niya pasalan, na high blood mo, atawakan pagbungan na kau mata, bukon ka na di na kau kumaon siyusumbay, sa wablaw mo mga haram yan, nari at siya makajarin niya to. Siyusumbay, alhamdulillah, halal na halal. Nasabang sa pamakono, di na kau kumaon, di na kau mo di ako kumaon, bukon ka na di kau kumaon halal yaon. Sa di kau kumaon, sa wabsin taga sakit na kau, huwag na to sa lahing para kalayat to.
Na, nari nga sabihin, siya butian, sawab sin, hawak to yad to, aun din ang mga sahabat, in mga parakalayad to, mga kato, nangunway niyo, ng halal at tawakan, ng haram pauno nila yan, paginhawabaran nila. Na murah-murahan mga kamaasan, kamakulangan katot, mangurang, na in mga ini, laong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mahaba. On, maluag, amoy ni kasampay na to palong sinsulka, na hambok na rin ang mga nagkasabot na hindi insyaAllah ta'ala, in ayaw na to haman-hamanon, iwan ayaw na to pahil-pahilon, in mga pagsambahayang, pagpuasa, sa rin yung pagjakat, bang so pamabiyak ka to miskin-miskin, dan nadit damaw no, na sana ang mga taurayahan balkanan, na suway to dito na nilang jakat, alta nila, iwan sim paghadji, na bang kau so pamabiyak mga dayahan na, aw nabiyak ka, pag nekadji mo, paghadji kau, naam, nasaan yung biyak ka to miskin, naramik yan, in halal halalun, in haram haramun. Bukon in haram halalun ta, saukat na biya pangatud ta marayaw ra, atawakan isab, in aunin halal marayaw, pangatud ta biya bukon pan haramun ta isab, ayaw isab biyayan. Na murah-murahan, bang man pagbarakat sin Allah Ta'ala, in pagpangadji na to, maray manugtumugtog na sa dyan dito, insyaAllah, ayaw man kita niyo biya mga sumuhon, amuin dumungog sa tumaod na pakaradyaan sing kita nyo riha kauman para kala hikasung sing pag-ibadat na to iba ni karayaw na patugtungon ko na sa dyan dito karena maray waktu na magsasambahayang subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.